Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Оьзда доцу къамел, оьзда къамел ца дало ислам дин дуьйцуш, ислам оьзда дац, бехк ма биллахь. Окхунна дан меги, оцунна дан ца меги, иштта дан дези, вуьшта дан дези, кхин хӀума дац ислам дина, бехк ма биллахь. ТӀард тоха меги, ца меги, пашбалийта меги, хьакхалуш тохахь, духий, ца духий бохуш, и ду-кх шадерг ислам дин. Винан тӀе яккха меги, ца меги бохуш, кхин хӀун дийца вай? Шу битхьажа йогӀу хӀума шара, коча доьллан хилчара, битхьажа йогӀу хӀума. Ца дийча ца догӀу-кх вай, яьккхина-кх аша хьожа тхуна юккъахь. ХӀинца дӀаяккха аьлча дохкуш ду-кх тхо. Оьзда ца яккхало, бехк ма биллахь. Хьо хӀун язык вуьйцу ва, хьан Мухьаммад ва Ӏаш волуш, Мекка хьаяккха воьдуш волуш, Мекке къурайшича Ӏурва посол ваийтинчу хенахь тӀе, цо ша Мухьаммадиг, хьо отброс ю хьуна юкъахь ерг, отброс ю шу, дов дар долуш нах ду аьлча, отсоси клитор у Аллах, аьлла хьан Мухьаммадан юкъахь лаьтташ волу Абу Бакро цуьнга. Цхьа а хӀума ала ца аьлла Мухьаммад. Хьан Мухьаммадо аьлла, шен ден, шен дайша воккхавийш волчо, шен ден тӀен лоцийла кхетам кхелаш царний, кхечу агӀо передать ма дойла аша хӀара шен дешнаш аьлла. Хьо вуьйцу я, шнега хьо ма яра йолу, оьздангалла ца оьздангалла. Хьо вообще шу хӀе? Хьо бусалба стаг ву. Бусалба стаг оьздангалла вообще йийца езаш вац, хӀе. Битхьажа йогӀу дин чохь ву иза, кхетий хьо? Шех оьхуш битхьажа йолуш, со ма вуьйцура цхьа хьожий, ца хьожий оьздангаллий. Шуна лартӀа дац. Самуэль, Дера и шайн дин дуй, шайна оцу тӀехьа чу йоккха трубочке оцу татти шайна тӀехьа а долли, тӀе таӀейша оцу салатан тӀера. Шаьш нохчий ю а ма баха. Хетий шу? Цхьа а проблема яц. Бусалба динехь цхьа а правила яц, бусалба динехь разрушение правил ю, наоборот. Бусалба динехь цхьана агӀор бежанан, там, эмкалан, виран хӀума дан йиш ю, вукху агӀор хӀума дан йиш яц. Там реза воцуш хьажа веза баха. Мегар дац, и лартӀа дац. Наказание яц, но мегар дац. Вукхара мегар ду баха. Иштта любой хӀума карадо хьуна бусалба динехь, цхьа а правила яц. Вот и ду-кх вай, тхан йиш ю иза, доттагӀа, нохчи буй. Нус а церан йиш ю, церан хӀусаме йогӀуш ю иза, шен хӀусам ю те. Иштта кхетам бу нохчашна. Тхан йиш яц цунна тӀе а яккха, вообще йишна тӀе а яккхий, тхуна и хӀумаш дага ца догӀуш, шуна хилла уьш дагайоьхуш. 4-гӀа суран чохь, 23-гӀа аят чохь, АллахӀа ву шуна объяснять деш, нанна тӀе яккха ца мега шуна, йишна тӀе яккха ца мега шуна бохуш. Шу акхаро йолун дера. Ну, тхуна нохчашна хаьа, хӀун мега, хӀун ца мега. Цундела шаьш нохчи ю ма багӀий шу, нохчи яцара хӀинца. Бусалба-м хир ду шу, ну нохчи дац шу. Нохчи хила кхиъ шу схьаетарехь. Цхьа эзар шерашкахь къахьега дезар ду шу. Юххе ца герга ца дахана шу нохчаллан хӀинца, хьожа ца йой шуна нохчи. Вот и ду-кх вай дуьйцург, ваша чохь вацахь. ХӀинцалц нохчий шайн вешин зуда шайн йиш ю, нус ю, шайн йиш йолуш санна тӀе а лоций, часть семьи хуьлуш яра. А шу боьрша доцуш Ӏедал дуй, бусалба. Цу Ӏедалехьа, бусалба Ӏедалехьа, шича йолчу, шичица а ша виса йиш яц, ваша волчу а вогӀу йиш йолуш вац, ваша чохь вацахь. То есть уже хаьа кхунна, короче, цига коьртачу уже задний мыслиш ю кхунна йохкича сразу ислам дино. Так, хьайн шичан тӀе яккха йиш йолуш ву хьуна, вала волу шичича хьо ма висла. Так, хьайн вешин зудчун тӀе яккха йиш йолуш ву хьуна, хьо вала волуш, хьайн ваша чохь воцуш, чу ма гӀолахь, а то тӀе яккхар ву хьуна, хьо 100%, я и хьуна тӀе яккхар ю хьуна. И шу битхьажа йо бусалба дин ду. А тхан варадайша иштта шайн семья йолуш, хӀусам йолуш, часть йолуш, Ӏийна баьхна уьш. Но оцу шу битхьажа йо бусалба дин юкъахь кхин цхьа проблема ма ю хӀе. Шу Ӏайшат юй шу нана. Цо нехан боьрша нах буй баккхий. Уьш шайн йижаршка бакъбойтуш ма хилла, маж йойла болу. Хьан пайхамаро ма ваккхавайтина, маж ял воккха саг. Чу ваийтийта молочный брат ву. И мегаш ду-кх шуна. Представь, да, шича волчу чу ван мегаш вац хьуна. Вешин зуда йолчу чу ван мегаш дац хьуна. Но оцу хьан вешин зудо хьо маж ял воккха саг вакхо мегаш ду-кх. И ду-кх шу бусалба дин. И ду-кх вай бохург. ХӀара ду-кх, масала, вай дуьйцуш дерг. Бусалба дин хӀинца дерш ду вайна юкъахь. Бусалба динехь ши чӀа яло мегаш ду, вешин зуда ваша лахь, я вашо йитахь яло мегаш ду. Та, соответственно, хьуна яло мегаш йолу зуда хьуна махрам яц, махрам вац цунна. Хьайн вешин зуда, хьайн ваша волчу ван йиш йолуш вац хьо, хьайн ваша чохь вацахь. Масала, хьайн шичица хьо виса йиш йолуш вац хьо йоӀаца. Масала, хьуна яло мегаш ю иза. Нехан нах бу боху уьш. Нехан зуда ирахь латта ван йиш йолуш вац хьо, хи тӀе ван йиш йолуш вац хьо. Короче, ну, ловзарге ван йиш йолуш вац хьо, синкъераме дуй, хьала ма-хиллара хаза вайн нохчаша. Хила ма деза шадерг лелош. Ял и ислам динехь шадерг мегаш ма дац. И хӀинца ислам дин тӀелаьцна вай дац. ХӀара ду кхара сурт дӀадолалуш. Я чечен, хьо чеченец, хьан хӀун ю-м ца хаьа суна цига, что у тебя чеченского? Шаьш чеченаш мукъане ма бахий, ши чурки, шишанчаш. ДӀайовлий шо къоман кочара йовлий шай. Бедуинчу, медуинчу аьлла, дӀайовлий шо къоман кочара. Берш йоцуш тепӀагалш. Эхь ца хета шуна котамаш? Суьйли блогер йолчу яхана. Короче, цига бен яц цунна чеченца, ша любойнаг мегаш ю шен бац цу цигахь. ХӀуьлцӀа суьйли ю кхара. Зударий, цӀийнан дайш лоьхуш, короче. Сутенёрка ю-кх, исламская сутенёрка. Цунга обратиться дина, нохчи ю ша аьлла, Саудовский Аравия Ӏаш ю ша бохуш, цхьа котам ю-кх вайн хӀинца, невеста лохуш. Иштта лаха юьйлур ю шу, шаьш берш доцуш, тепӀагалш, шу бусалба далахь шу иштта яло дезаш ду шуна зуда. Дега телефон тоьхна, дац? Да-да, короче, йоӀ йохкан суна. Хьан йоӀ яц, короче, хӀун доьгӀа хьан йоӀах? ХӀун мах бо хьан йоӀе аьлла, иштта эца езаш вон хӀо, иралиттан, еза елли бохуш, зайлуш и хӀумаш бусалба динехь хила йиш йолуш. Да, бусалба дин тӀе а эций, полный бусалба хилли дӀайовлий шинца тӀаккха. Я нах хилли дӀагӀо хӀара, хӀун ду хӀара дан? И хӀун ду дан? И гуш дан цхьа а яхьаш ма яц шу оцунах лаьцна хӀума ала. ХӀа, бусалба динехь мегаш ду дуй? Шу цхьа а хӀума олуш Ӏаш ца хилча, аша хӀума юхатухуш ца хилча, иштта дӀагӀур дацара, гена дер дацара? Дела веза вай, вицванаш эцчи ваховши, цхьаьний наса лелла йолу зудий, цхьаьний меш разъелла йолу зудий, цхьаьний цхьаъ аьллий, цхьаьний веза аьллий бохуш, берш йоцуш котамаш санна ваховши, эладиташ дуьйцуш ма Ӏаш шу, е мажош шу, ишпак кхуссий. Нах яц шу, нах. Шу нах хетарг яц нах. Шуна кеста хуур ду, шаьш нах йоций, шаьш нах ца хиллий. Пока шуна и ца хаахь. ДӀайовла дӀа. Пока. Нормально аппарат эций, короче, хаза оьзда лелийша цигахь. Шича йолчу чу ван мегар дац, но шичан иштта подарок яла мегар ду бусалба динехь. Вот гайо! Цинди оьздангалла йийцела ели? Ма чӀогӀа гучу шу на месте дуй. Иштта. Ла, хьоьхий? Дала, дала, къаьхьа де ду, хьо дуьххьарнаг ма варий сан гуш. Вуьшта хьоьл хьал хиларш чӀогӀа нормальный бусалба ма барий хьо цхьаъ. Цец иккхан галъял хилла-кх. Дела дӀа ма. Хьо просто хьо мел боьрш воцу хаийтий хьуна, хьо мел таг вац хаийтий хьуна. Просто хьай. ХӀинца ахь окху чохь тӀелоцуш долу и бусалба дин хьайн юьхь гойтуш, хьайн цӀе а, фамили а олуш, иштта бусалба дин тӀелаьцна таг хир варий хьо иштта. Шича йолчу а ван мегар дац, суна сан шича а мегаш ю, вешин зудчу а ван мегар дац аьлла. Иштта открыто уже, дӀа хӀунда ца лела, дӀа хӀунда ца дуьйлало шу и шайн дин леладан, хӀе, къотӀа йина. Нах йоцу нах, дӀайуьйло йолу берш йоцу-м шайн хӀинццехь дуьйна дӀа дӀалеладе. Стенна леташ ю шу, хӀа? Берш доцу хьозарчий, шайн битхьаж йоху хӀара хӀинца ахь чохь буьйцуш болу и хьайн кхетам буй? Ваша чохь вацахь, вешин зуда йолчу вахана, ваша волчу вахана, хӀун дан ваьлла хьо, оьшуш дац чу ван бохуш, аша хӀара буьйцуш болу. ХӀинца ара а бойли, дӀа хӀунда ца буьйцу аша нахе? Нах яц шу кхетий, дӀаяьлла, дӀа цец ваьлла, ца ваьлла, хӀун хилли, ца хилли. Вот хьо нийса ле хьуна. Васт хьо санна болу чӀара забанить беш ма ца хуьлу хьо, просто хьо мел дика чӀара бу хаьий хьуна. Просто хьо гича, на твоём фоне ахь кху чу ваьлла хӀинца вайшин къамел дешнаш нахана бӀаьргаш хьалха со мел боьрша хӀума хетийта хаьий хьуна. Хотя хьо санна боьрша йоцу хӀума кху дуьнен чохь яцахьара, иштта боьрша хӀума ца хета мегара со. Иштта боьрша ца хила мегара со. Кхечаьрца къуста вара со. Ну шу ду, чӀогӀа боьрша йоцу хӀумаш йоцуша, боьрша йоцу хӀумаш йолуша, кхин башха стаг воцуш, кхин башха стаг со воцуш, значит, на вашем фоне инзаре боьрша хӀума хетийта аша со. Цундела ас вийр ма вац хьо заблокировать. Кхин гайтал хьан мел боьрша вац. На твоём фоне со вообще доминирующий альфа-самец ма хуьлий. Котам, ас ваьхьа сибат, со вуьйр волу де, кхоьруш, иштта со бусалбашна, Аллахьан тӀом кхайкхина волу дера яьккхина. Хьо бусалба ма ю? Шу бусалба ма ю? КъотӀа йина хӀумаш ара йовлий шайх, цхьаъ боьрша ялахь, шича яло а мегаш ду, вешин зуда волчу а ваха мегар дац бохуш. Шайн и дин дийца дӀа хӀунда ца юьйлало шу хӀинццехь? Шайн и бусалба дин иштта дуй дӀа хӀунда ца гӀойтӀа шайн дена а, нена а, баккхийчу нахана а? ДӀа хӀунда ца гӀойтӀа шайн дагахь дерг? Нах йоцан де шу. Шу дац, я шу дин яц, хӀума кхетий шу, шу нах яц, ас боху лично. Ахь вообще нохчий сен буьйцуш бу? Шича яло мега. Нохчаш ца леладо и баха ахь. Хьо хӀинца нохчи хила гӀерташ ю, именно шича ялочохь юй, нохчалла хьалха даьккхина бусалба динал. Ахь хӀинццехь ма бо и яло мегаш ду. Нохчаш и ца ялайо. Бусалба динехь ялайой и? Ахь нохчалла хьалха доккху я бусалба дин хьалха доккху цигахь? Конечно, ахь суна хьалха хӀо меттехь нохчашна хьалха цӀога йойуш а, и нохчалла хьалха доккху бохур ду. Ну, ахь цхьа а нохчалла доккхур дац. Хьо хьайн шичан тӀе яккхар ву, хьо хьайн вешан зудчун тӀе яккхар ву. Хьо эцу Къуръан чохь яздина дацахьара, 4-гӀа суран чохь 23-гӀа аятехь нанна тӀе яккха мегаш дац аьлла, хьо хьайн нанна тӀе а яккхар вара. Иштта нах ду шу, кхетий хьо? Цундела хьайн беда хьожа йогӀу цӀога дуй, и суна сетта ма дий хьо чохь. Таг яц хьо боху ас хьоьга, кхетий хьо, таг, хьо нохчи ю ма баха. Нагахь санна хьо соьгара жоп де гӀерташ вуй, соьгара цхьа хатта гӀерташ вуй хьо. Осло центр, любое время хьа а йолий, со хӀокхахь ю ала, мегаш дуй, тӀаккха къастий ду вай шуна. ХӀинца дӀаяла. Кхин а, сан ваша, ша хьан йоӀа яло мегаш ду хьуна кхин а. Хьуна ца хаахь кхин а, кхаъ боккхуш ву хьуна со хьуна. Пополнение хир ю хьан спискехь. ТӀеяккха мегаш болу зударш бац хьан гергара. Царна юкъе список юкъе тоха, ахь зина дича хьан йоӀ йой, и йоӀа мегаш ю хьуна. ШафиӀ мазхӀабехь ма вай хьо нохчи хилча. Ву бохуш, нохчи ву бохуш хилча. ТӀаккха ШафиӀ мазхӀабехь, Хьанифа ву моьтту суна. МазхӀабехь зина дина, ахь йоӀ хьуна, йоӀ дуьнен чу йолий, и яло мегаш ду хьуна. Хьан йоӀа дӀа тӀетоха. Список тӀе. ХӀинца екаш ма ю, цхьа динехь мегаш дуй даций, динехь любой хӀума мегаш ду, хӀун мегаш дац ала динехь. Виран тӀе яккха мегаш ду, вовше дан мегаш ду бераш нахана, кхин хӀун ду цигахь. Кегий бераш мегаш ду, марехь ялахь зуда мегаш ю кариънехь, тӀам тӀехь плен. ХӀун мегаш дац ала оцу ислам динехь. Цхьа хӀумаш-м ю цхьа цига. Ел зудчун тӀе яккха мегаш ду ислам динехь. Ва шичан тӀе яккха мегаш ду. Ва хӀун мегаш дац цигахь, да? ХӀун муьлхха а цигахь мегаш ю цигахь. ЙоӀ хьайн родной йоӀан тӀе яккха мегаш ду, зина дина дуьнен чу ялалахь. ХӀун мегаш дац цигахь? Ала соьга. Ека ма ека суна цигахь вообще. Внимание обращать еш яц суна. Вообще хӀума яз ма ела, ес суна. Хьо ю я. Ты говоришь про какой-то промежуток времени и определённую какую-то локацию. Но, по сути дела, в самом христианстве, как бы, оно же выступает как, ну, не скажу, что против патриархата или против иудаизма, но чуть, скажем так, сглаживая углы, сгладила углы. И в самой христианской философии, как бы, точно то же самое. А то, что там какая-то церковь какое-то время делала, мы же не об этом. Мы о самой философии, идеи, и что она несёт в себе. Как бы иудаизм — это радикально, ну, полное уничтожение женщины. Хотя у них и она осталось, да, это наследство по женщине, но не из-за уважения к женщине, а чисто, если по иудаизму считать, то как доступ или захват власти через женщину. Это на примере Авраама видно, да? И как бы ислам вообще там отрезал клитор, там выбросил куда-то, чтоб не стала шлюха, и всё, забыл. И неважно, что она думает, кто она вообще, никто у неё ничего не спрашивает, и вообще она никому не интересна. В христианстве, чтобы более жестокое отношение в христианстве, чем в исламе, это, ну, это, конечно же, однозначно абсурд. исламе с женщиной сможет сравниться только, опять же, иудаизм. Два брата-акробата. Но никак не христианство. الله أكبر، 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 الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.